Абзиара шәымаз, ҳаҭыр зқәу ахәаԥшыҩцәа, 2018 шықәсазы ателехәаԥшратә проект «Аԥшӡара амаӡа» иацнаҵоит аефир аҿы аусура. Ҳаргьы даара ҳаигәырӷьеит шәареи ҳареи сынтәа ҳаиԥылара. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ҳапроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара иҭаҳҵаауан аҩычаратә-хархәаратә ҟазара аҭоурых, еиҭаҳҳәон Аԥсны амилаҭ сахьаҭыхымҭақәа ргалереиа афонд аҟнытә арҿиамҭақәа ртәы. 2017 шықәсазы ҳдырраҭарақәа рцикл азаҳкит Александр Чачба ирҿиареи иԥсҭазаареи. Ҳдырраҭарақәа рцикл аларшоуп Аԥсны раԥхьатәи амобилтә еимадара Аквафон иҟанаҵаз аспонсортә цхыраара иабзоураны. Сынтәа ҳара ҳдырраҭарақәа рҿы дырҩегьых ҳазыхынҳәуеит асахьаҭыхратә ҟазара аҭоурых. Ҳапроект аҳәаақәа ирҭагӡаны ҳара иаԥаҳҵоит ихыҭҳәаау асахьаркыратә музеи. Ҳара иҭаҳҵаауеит асахьаҭыхратә ҟазара еиуеиԥшым ажанрқәа, аҭоурых скульптуратә портрет инаркны аграффити аҭоурых аҟынӡа, ашәҟәтәы иллиустрациақәа инадыркны асценатә ҟазареи аплакаттә ҟазареи рҟынӡа. Ихыҭҳәаау амузеи афранцыз шәҟәыҩҩы, афилософ, ауаажәларратә усзуҩ Мальро 1947 шықәса рзы ииҩыз еицырдыруа акультуратә концепциа ауп. Уи аконцепциаҿы иаарԥшуп еиуеиԥшым аепохақәеи астильқәеи еидызкыло идеалтәу амузеи иазку ахшыҩҵак. 2018 шықәсазы ҳдырраҭарақәа зегьы ихыҭҳәаау музеины иҟалоит. Урҭ рышҟа сасцәас ааԥхьара раҳҭоит аамҭақәа рышҟа аныҟәара иҳацдәықәло асахьаҭыхыҩцәеи аскульпторцәеи аҟазараҭҵааҩцәеи. Ҳара ҳҽазаҳшәоит иахьатәи аамҭеи еиуеиԥшым аҭоурыхтә епохақәеи реидҳәалара, нас иудыруа иҟалап уи асахьаҭыхратә ҟазара иаҵоу амаӡақәа раартра ҳалнаршаргьы. Иаҳҳәап, нас уажәы ани аҿыханҵа иара аскульптура еиҿырԥшны ҳәа азҵаара раԥхьа ибҳәаз. Ари адәаҟны иургылон. Ара аҭакԥхықәра иаҳа хәыҷык изеиҳау, инықәургыла, уи иузықәгаӡом. Ани аҿыханҵа ацәыргақәҵаҟны иааугеит, иугәаԥхар, иргәаԥхар ибзиоуп, иргәамԥхаргьы иуман уцеит аҩныҟа. Ари ааганы иқәургылеит. Ишахәҭоу ҟазарала иҟамҵакәаны инықәыргыла, уи аамҭа изыхьчаӡом. Иааиуеит уи иқәрымгар ада ԥсыхәа амаӡамкәаны. Иахьа ҳара ҳАԥсны иҟоуп уи еиԥш ахҭысқәа. Иааҳаҭәоумшьо иқәҳаргылақәо. Аха урҭгьы раамҭа ма ирамоузар акәхап мышкызны рықәгара. Есқьынагьы абри аҟазара аамҭа аҭахуп. Уаҩҵас ауаҩы дазнеины ихынӡа илшо аццакыра аҭахӡам ари аҟазара аҟны. Ҩнуҵҟала ауаҩы дазнеины абри ииԥшаауа аформеи, аидеиеи, образи еинаало иҟазароуп. Абарҭ инеиқәымшәа ихьысҳахоит. Зыхьӡ легендахаз адиректор, иахьазы Пушкин имузеи президентс иамоу Ирина Антонова ишылҳәаз еиԥш, зынӡаск иуадаҩӡам Едуард Мане иусумҭақәа мацара ахькнаҳау азал аҿы унеины, уи данҿаз, дзеиԥшраз, анаҩс иҟаиҵаз ибиографиа аиҭаҳәара. Даҽа усуп аимпрессионизм аҭоурых ахьарбо азал аҿы анеира, уи аинтерес аҵоуп, избанзар ҳалаԥш еиҳа иарҵаруеит ибжьааԥны еивакнаҳам аусумҭақәа реилагӡара. Аҟазараҭҵааҩы, Франциа акультура акыр шықәса анапхгара зызуаз Мальро зегьы иреиӷьны иԥхьаӡон ацивилизациақәа реицәажәара уацклаԥшыртә еиԥш алшара узҭоз асахьаркыратә музеи аекспозициа. Иахьатәи ҳдырраҭара темас иамоуп аскульптуратә портрет. Антикатә дунеи инаркны иахьатәи аамҭа аҟынӡа аҟазараҿы иҟамзар ҟалап даҽа жанрк, аскульптуратә портрет еиԥш акрызҵазкуа аҭыԥ аанызкыло. Ари аскульптура аԥшӡара иаҵоу еилкаашьа амаӡам ахаҿсахьа жанр ада. Ирҵауланы иҭуҵаароуп, уаамҭа иаҵанакуа, зхаҿсахьақәа ԥуҵуа, рҟазшьа, рԥсихологиа. Иара абри ахаҿсахьа жанр иамоуп иахатәы концепциа, иҵаулоу аҵакы. Ахаҿсахьа жанр аҟны ихадоуп иааурԥшуа аобраз формалеи пластикалеи реиҿартәашьала инеиқәыршәо. Иҟан асахьаҭыхцәа, иаҳҳәап, дара раамҭа изҭагылаз иаԥысны инаԥырҵоз ахаҿсахьақәа иааирны иҟоу аамҭа иагәылаԥшны. Иаҳҳәап, уажәы Роден иеиԥш иҟаз, Деспио, ус ирацәоуп. Аскульптуратә аҭоурыхтә портрет Римтәи асахьаркыратә культура аиааирақәа ирхадоу акоуп. Уи иақәшәан иаанарԥшуеит апортрет еиԥши ауаҩы идоуҳатә дунеи реизыҟазаашьа иаҵоу ауадаҩреи. Аскульптуратә портрет аԥҵара аҭоурых хыҵхырҭас иамоуп аетрускцәа ажәытәӡатәи рҵасқәа. Зыԥсҭазаара иалҵыз ауаҩы ацәатә мамзаргьы ашҟәтә сабрада ихыхра, насгьы уи ҷыдала изалхыз аҭыԥ аҿы аҵәахра. Аамҭақәак рышьҭахь урҭ асабрадақәа ахаҳә иалхыз аскульптуратә портретқәа рыла ирыԥсахит, анаҩс амармалташь иалхны иҟарҵо иалагеит. Шәышықәсақәак рыҩнуҵҟала антикатә адунеи аҟазацәа рымчла иаԥҵан хыԥхьаӡара рацәала аскульптуратә портретқәа. Ажәытәтәи Бырзентәыла асахьаркыратә культураҿы анцәақәа рскульптуратә сахьақәа аԥыжәара рымазҭгьы, Римтәи ареспублика аамҭази аимпериа аани азҿлымҳара ду роуит аҳәынҭқарратәи ауаажәларратәи усзуҩцәа рсахьақәа. Иаҳҳәап, архаика ианалагоз, нас еиҳарак абыжьбатәи, афбатәи шәышықәса раан, ранняя архаика ҳәа изышьҭоу, усҟаны ахаҿсахьақәа ԥырҵо иалагеит. Убраагьы хәыҷык иаадырԥшуа иалагеит абри иччо рхаҿсахьақәа. Ҩнуҵҟатәи рҭагылазаашьа ааԥшра убра, аха абни иара ихаҿсахьа иаҳа хәыҷык аԥсихологиахь ииасуа иалагеит. Нас ари аклассика, архаика, нас аамҭа ахәбатәи шәышықәсоуп аклассика, ранняя классика ианалага, егьи абыжьбатәи, афбатәи рыҩныҵҟа акәын архаика аныҟаз. Ари ушьҭа хәыҷы-хәыҷык аклассикахь ииасит. Уа иаҳҳәап уажәы, Скопос иусумҭа, «Танцующая менада». Ани архаика аҟны статикала игылан, ара абас дырҵәины лхы ус иҳамбаӡацызт. Убра уантә уи далагеит. Вот аклассика дәықәла ҳәа ари изырԥхьаӡоит. Римтәи аскульптуратә портрет 500 шықәса рзымҽхазкуа адунеитә портрет арҿиараҿы зегь реиҳа зҵазкуа акы акәны иҟоуп. Уи ҟазшьа ҷыдас иамоуп ареализмреи зсахьа ҭырхуа ауаҩы иҟазшьа аарԥшра аҽазышәареи. Ажәытәтәи Рим асахьаҭыхратә ҟазараҿы уи ахаҭабзиарала егьырҭ ажанрқәа рыбжьара раԥхьатәи аҭыԥ аанызкыло ируакуп. Уи егьырҭ ажанрқәа ирылукаауеит ҳара ҳҟынӡа еиқәхан иааз абаҟақәа рхыԥхьаӡара арацәарала. Урҭ рсахьаркыратә ҵакы адагьы иҳаракуп рҭоурыхтә хықәкы, избанзар акрызҵазкуа аҭоурыхтә хҭысқәа ирылахәыз ауаа рхаҿсахьақәа заарԥшуа аҩыратә хыҵхырҭақәа хадырҭәаауеит. Аҭҵааҩцәа ргәаанагарала, уи аамҭа анаҩс Европатәи ареалисттә портрет аҿиара ауасхыр азышьҭанаҵеит. Асахьақәа реиҳарак амармалташьаҿ инагӡоуп, иуԥылоит ҳара ҳҟынӡа еиҳа имаҷны иааӡаз аџьаз иалху асахьақәагьы. Римтәи апортретқәа реиҳарак рҿы зсахьа аарԥшу аҭоурыхтә уаа шеилкааугьы, урҭ рахьтә ишиашоу модельс иҟаз дарбану узырбо ахьӡқәа зҵаҩу шырацәоугьы, Римтәи апортрет аԥҵаҩцәа дарбанзаалак аӡә ихьӡ аанымхаӡеит. Иарбан аамҭазаалакгьы антикатә скульпторцәа рҟазара ҿырԥшыган. Иҟалап уи зыбзоураз урҭ рҿы аилыхратә система шьақәгылан иахьыҟаз акәзар. Ажәытәтәи Римаа ишьақәдыргылеит рҭоурых аҿы амонументалтә ҟазара иреиӷьу аҿырԥшқәа рааныжьра алзыршоз асистема. Аҳәынҭқарратә ма ауаажәлартә усзуҩ искульптуратә портрет аԥҵара анаҭахыз, ақалақь ахадара аусура ааԥхьара рырҭон хәҩык зхы иақәиҭыз асахьаҭыхҩцәа. Асахьаҭыхҩцәа рҿаԥхьа иқәдыргылон адҵа, аскульптуратә портрет анагӡара. Асахьаҭыхҩцәа рыҿиаратә ус иаҿнаҵы русумҭа аԥырҵонаҵы рынхареи ркрыфареи ахә аҳәынҭқарра иашәон, русумҭазы ирҭахыз аҭагылазаашьа рзаԥнаҵон. Досу ирҿиамҭа анаԥиҵалак ашьҭахь ауаажәлар еизганы ахәаԥшра ҟарҵон, абаҟақәа хәба рыҟнытә зегь иреиӷьыз акы алырхуан, егьырҭ аԥшьбагьы рыцҳарашьак ҟамҵаӡакәа иԥырҽуан. Ажәытәтәи Римаа ишырыԥхьаӡоз ала, аҭоурых аҿы аанхара азин аман зегь иреиӷьу аскульптура. Аамҭа ишаҳнарбаз ала, ас еиԥш иҟаз алхра иалнаршеит иреиӷьу арҿиамҭақәа шәышықәсала реиқәырхара. Иаҳҳәап, уажәы арҭ ахрамқәа рҟны барельефқәа ҟарҵон. Иара аскульптуреи архитектуреи реинраалашьа. Иаҳҳәап, уажәы Фидиа ҳәа асахьаҭыхҩы дыҟаз, абри Парфенон аҟны скульптурақәа абри барельефны иҟаиҵар акәын, нас уа хахь акәын ихшьыз, арантә уанахәаԥшуа ашьҭахь иҟоу убаӡомызт, аха иара убриаҟара ҟазарала дызнеиуан, абни ашьҭахьгьы абрахь иахьумбоз, адәахьы изларбоз еиԥш дызнеин убрагьы убас иҟаиҵон. Уи ҟазара дуӡӡан, алшара ду змаз. Абжьара шәышықәсатәи аамҭазы аскульптуратә портрет иҟазароуп ҳәа зынӡак ирыԥхьаӡаӡомызт. Аскульптура архитектура иадҳәалаз напҟазаран азы уи ахаҭа ҟазароуп ҳәа ирыдыркыломызт. Зегьы аҽаԥсахуа иалагеит аиҭаҿиара Ренессанс аамҭазы, аскульптура есааира архитектура аҳәаақәа ирхысуа ианалага. Аскульпторцәа маҷ-маҷ усҟантәи аамҭазы архитектура иацыз абарельефқәеи аколоннақәеи егьырҭ аелементқәеи ирыдҳәаламкәа рхала аусура иалагоит. Аскульптор Бенедетто Антелами аус иуан усҟан аамҭа пату змаз аромантә стиль ала. Аха уи автор иусумҭақәа рҿы иумбар залшомызт абжьара шәышықәсатәи аргылара аҳәааҭшәақәа рҭыҵра иҽазишәоз. Уи иусумҭақәа акыр ишымариоугьы, изызкызаалакгьы ҭыԥс ирымазаалакгьы иубоит автор зсахьа ҭихуа ауаа рыԥшӡара раарԥшра дшазышәо. Уи аԥышәа иацырҵеит аҟазацәа Никола Пизано, уи ирҵаҩы Арнольфо ди Камбио. Рырҿиамҭақәа аус рыдуло арҭ аскульпторцәа хықәкыс ирыман усҟантәи аамҭазы аԥшӡара аидеал ҳәа иԥхьаӡаз азеиԥштә гәаанагара аԥсахра. Урҭ рскульптурақәа антикатә аамҭа иатәу ирхашҭхьоу аҟазара иҿыцу аганқәа рыԥшаароуп. Ренессанс аамҭазы аскульптура дырҩегьых аҭыԥ хаҭа ааннакылеит. Италиа ақалақь дуқәа рҿы ақалақьтә обиектқәа рыргылара иалагеит. Уи, ҳәарада, аскульпторцәа рзы аусура иазнарҳаит. Хаҭала уи аамҭа иузаҟәымҭхо иадырҳәалоит иҳараку Ренессанс аепоха Микеланџьело Буонаротти дуӡӡа ихьӡи. Ари аҟаза аскульптурақәа ахәаԥшцәа иахьа ишыхнахуа еиԥшҵәҟьа ихнахуан иара иаамҭазгьы. Ишырҳәоз ала, уи иусура аан аҭеиҭԥши апластики ԥсабаратәны раарԥшра азыҳәан изыгәҭихуаз анатура ауаҩы дыргәаҟны аԥсра аҟынӡа днеигеит. Уи зҳәоз ирҿиамҭа аԥсра иаҿу атәы збаз ракәын. Ари аусумҭа Римтәи Папа Иули Аҩбатәи инышәынҭраҿы ақәыргыларазы иаԥҵоу аскульптурақәа рцикл иахәҭакуп. Аҟаза изҵаиҩыз иусумҭа заҵәы ирҿиара аҳаракыра иеиуоу Иисус иҵәыуара ауп. Уаҟа иаарԥшуп зыԥсы зхыҵыз Иисус знапы данҵаны дызку лсахьа. Микеланџело ари аскульптура наигӡеит акомпозициатә контрастқәа рыла еибаркны, зыԥсы ҭоуи иԥсыуи, иҭбаауи иҳаракуи, зцәахтәуи иаркуи. Ҳаамҭазы антикатә ҭынха шьаҭас иҟаҵаны аскульптуратә портрет иаиуит аԥсҭазаара ҿыц. Аԥсуа театр аҟны иқәгылақәо ахаҿсахьақәа, иаҳҳәап, Леуа Касланӡиа ихаҿсахьа. Уи иара иԥсы анҭаз дыртәаны иҟасҵахьан. Сара исгәалашәоит, Леуа Касланӡиа атеатр ахь ҳамныҟәази, асцена данаақәгыло, ажәак иҳәаанӡа ажәлар итәаз игыланы рнапеинҟьара иалагон. Ҳанеицәажәа абри ихаҿсахьа аҟаҵара азыҳәан, аамҭа абри азыҳәан еибаҳҳәеит дахьааишаз. Сара сааҭыбжак загыз снеит. Саннеи, иара дааин убра дгылан. Ашьҭахь уа аҷкәынцәа сразҵааит, аус зуаз, атеатр аҟны аус зҭиуаз, уара абри абас иҟаиҵаз оумашәа избеит, ари исахьаз сҳәан. Уи усоуп дшыҟоу рҳәеит, аспектакль ианалаго, сааҭк дааны аӡәгьы диацәажәаӡом, абри асцена длаҩуп, аобраз, ироль аобраз абри иҽҭагаланы убри дазхәыцуан рҳәеит. Нас сара убра иара ихаҿсахьа еиҳаракы исгәалашәон, нас, абри роль, Отелло ироль ихәмарра. Убри аҟара амч, ҩнуҵҟатәи ибеиара, иара ихаҿсахьаҟынгьы убри ианызбаалон. Егьи иаҳҳәап, Шәарах Ԥачалиа итәгьы уа иқәгылами, уи иобраз, уи дҟаза дуумзи, СССР жәлар рартист ҳәа дыҟан, уи ус баша ирҭаӡомызт аҟынтәи аамҭа азыҳәан. Иаго иобраз даныхәмаруаз. Абри иаҳа убри иобраз аҟны абра иаҳа хәыҷык сазнеиуан абра. Азиз Агрба. Аригьы уаҩышәала оумашәа дыҟан. Ахәыҷы, абри иҟру, убри аан диацәажәозгьы, иара иаха убра иара иҟны еилаган абас диацәажәон, иахаан сара ҳәа иҳәо смаҳаӡацызт. Урҭ ҩнуҵҟала даара ибеиаз, иахьа ҳара ҳҭагылазаашьа хәыҷык ҳӷархеит, абас ахатәрақәа иахьа, усҟантәи аамҭазы иҳамаз, сара сганахьала разҟны исыман убарҭ раамҭа сахьалахәыз, иахьызбаз, сахьрацәажәоз, ҳахьеидтәалаз, апатреҭ аҟаҵара уи разҟны исыԥхьаӡон сзыҳәан. Адунеитә скульптура, ҷыдала уи амонументалтә формақәа реизҳара азгәаҭан 19-тәи ашәышықәсақәа аԥхьатәи азыбжазы. Хаҭала уи аамҭазоуп идыру ауаа рбаҟақәа анаԥҵаз, иоригиналтәу анышәынҭрақәа аныҟаҵаз, аизҳара анаиуз зхатәҵакы змоу аҩычаратә пластика. Аҭыԥ ҷыда ааннакылеит аскульптуратә портрет. Уи аҭоурыхтә аамҭа иаҵанакуа аскульптуратә портретқәа рҿы аԥҟарақәа реиҳа аԥыжәара роуеит аскульптура аԥызҵоз аҟаза ихатәы стиль еиԥш уи ирҿиаразы иалихуаз зхы иақәиҭу атемагьы. 1882 шықәсазы Париж ныҳәа дуӡӡас иазгәарҭеит Гиуго 80 шықәса ихыҵра. Уи ахҭыс агәаҳәара ду изцәырнагеит акыр шықәса ашәҟәыҩҩы ипортрет аԥҵара зҭахыз аскульптор ду Роден. 1883 шықәсазы аскульптор Гиуго диҭааит. Усҟан ашәҟәыҩҩы дақәшаҳаҭымхеит аскульптор исахьа ҭихырц азы атәара. Аха Роден азин иоуит еицырдыруа абырг дмыргәаҟкәа аусуразы ииҭаху зегьы Гиуго иҩныҟа иааганы уаҟа аусура. Абар Роден ихаҭа ииҩуа уи аусура апроцесс атәы еиҭаҳәо. Сара снеит, карандашьла иҟасҵеит ирацәаны инықәырԥшшәа асахьақәа, амодель иадҳәало анаҩс сусура армариазы. Нас иаазгеит сыштативи анышәаԥшьи. Апоет ду икылкаан акыраамҭа сихәаԥшуа, сара сҽазысшәон уи ихаҿсахьа схаҿы аҭыхра. Анаҩс сыҩны сцон абарҵахь, схаҿы иҭысхьаз апоет исахьа анышәаԥшь аҿы ашьақәырӷәӷәаразы. Роден иҩуан, аха абжеиҳан аштатив ахьыҟаз снеиаанӡа сцәаныррақәа убриаҟара исцәыԥсыҽхон, анышәаԥшь аҿы иарбанзаалак акы аҟаҵара сзымгәаӷьуа. Усҟан сара дырҩегьых амодель ашҟа схынҳәыр акәхон. Анышәаԥшьтә ескизқәеи асахьақәеи ихы иархәан, Роден иаԥиҵеит ашәҟәыҩҩы иџьазтә биуст. Уи цәырган 1884 шықәсазы асалон аҿы. Ажәра иаҿу Гиуго игени аныԥшуеит иааԥсоу иҭынчу уи ихаҿы ҳәа рыҩуан акритикцәа. Ииашан, аскульптор дцәыригеит Гиуго зықәрахь инеихьаз, аха здоуҳа ӷәӷәоу, зхаҿсахьа зегьы арҿиаратә мчра ду аныԥшуа Гиуго ихаҿи ифигуреи ҭырҭәаауп поезиала, ианыԥшуеит илитература ду ахаҿсахьа асимвол. Амонументалтә скульптурагьы ахаҿсахьа аԥҵара излеидҳәалоу, иаҳҳәап, ҿырԥштәык аазгоит, еицырдыруа Фальконе ҳәа сахьаҭыхҩы дуӡӡа, Санкт-Петербург иқәгылоу Пиотр ибаҟа даара ҟазара дуӡӡала иҟаҵами, аха убра иара ипатреҭ, абри ихаҿсахьа аныҟаиҵоз, изаамырԥшӡеит ишиҭахыз аобраз. Нас иара аҵара зирҵоз ирҵаҩы ԥҳәыс илирҟаҵеит апатреҭ. Иара иакәӡам иҟазҵа ипатреҭ. Убри иаҳәо ԥсихологиала, нас аобраз ааурԥшыроуп. Иара дҟаза дуӡӡан, аха убри иара иааирԥшыз игәамԥхаз, абас уи еидҳәаланы уахәаԥшыр, иаҳәо рацәоуп. Избанзар, арҭ дара иҭыгашьа рымаӡам. Амонументальные скульптурақәа адәахьы уаргылогьы, рҵакы аауарԥшырц азыҳәан рыҩнуҵҟатәи рдоуҳа, рдунеихәаԥшышьа. Абарҭ зегьы уара ӷрала иҭуҵаароуп. Уи узымдырӡакәаны, иҭуҵаакәаны иҟоуҵо, ус иҭацәу акы акәхоит. Абарҭ зегьы, нас, абри еиқәызԥхьаӡаз асахьаҭыхҩы илшар, иаамҭа иаҵанакуа ахаҿсахьақәа аԥиҵеит азуҳәар ауан. Ҳаамҭазтәи аҟазара иҳаднакылоит аскульптуратә портреҭ иахьа даҽа ганкахьала ахәаԥшра. Уи аскульптура ҟалоит ибжьааԥнытәымкәа, уимоу иаарту апровокациа ҟазшьа амангьы. Ҿырԥшыс иаагозар, финтәи акомпозитор Сибелиус ибаҟа. Сибелиус ибаҟа ахәаԥшра мацара акәымкәа, уазыӡырҩыргьы ҟалоит. Амонумент ахәҭа хада аорган еиԥш 600 труба аҩныҵҟа аԥша ҭаҵәаауеит. Ишыԥхьаӡо ала, уи аԥшабжьы Иан Сибелиус имузыкатә угәаланаршәоит. Ааигәа иҟоуп акомпозиторгьы, даҽакала иуҳәозар, аџьаз иалху идуӡӡоу уи ихы. Уи аҭыԥ атуристцәа зегь реиҳа изҭаауа акы акәны иҟоуп, амузыкеи аскульптуреи реимадара џьашьахәуп. Иаҳҳәап, уажәы Бурдель Бетховен ихаҿсахьа. Ирацәоуп иара Бетховен ихаҿсахьақәа иҟаиҵаз. Уа образ, акомпозитор иобраз аарԥшуп, иара ихаҿсахьа акәӡам иубо. Убри аҟара емоциалеи, цәанырралеи, амузыка ҭагаланы, абри зегьы убра данҭагылоу аамҭа иақәыршәаны убас иобраз ааирԥшит. Уи иамоуп уи еиԥш Разҟы сҳәар сыздыруам, иамоуп убас аҭагылазаашьа аарԥшра. Красноречие ҳәа имоуп. Уи ауаҩы ицәажәо иами, уаннахәаԥшлак, иаразнак иубоит абри атрибуна дшатәоу ауаҩы, ицәажәо ауаҩы ихаҿсахьа. Уи нас уа ҟазарала иҟаҵоуп, еилацаланы ахаҳә. Иҟоуп уи еиԥш аҭагылазаашьа. Африкатәи ареспублика аҟнытә асахьаҭыхҩы Марко Цианфанелли иаԥиҵеит еицырдыруа ауаҩы изинқәа рықәԥаҩ, Нобель апремиа алауреат Нельсон Мандела ибаҟа. 1982 шықәсазы, апартеид аамҭақәа рзы аполитик данҭакыз аахыс 50 шықәса аҵра иазкны иаԥҵаз уи абаҟа ықәыргылан ЮАР ақалақь хәыҷы Ховик аҿы. Аполитик ихаҿы убар ҟалоит иҳәаакӡоу ракурск аҟнытә. Егьырҭ аҭыԥқәа зегьы рҟнытә уамашәа иҟоу урҭ ашьаҟақәа ус иџьашьахәу шьаҟақәаны иаанхоит. Урҭ рхыԥхьаӡара изызку арыцхә иашьашәалоуп. Аполитик ихаҿы аарԥшуп аиха иалху алабақәа рыла. Урҭ ацәаҳәақәа рхыԥхьаӡара аполитик абахҭаҿы ихигаз 27 шықәса угәаланаршәоит. Ари аскульптуратә портрет злашьақәыргылоу ахәҭақәа реиҟәыҭхарагьы иҳанаҳәо иақәу ахшыҩҵакоуп ауаа реидгылареи реилаҵәареи аиҭакра дуқәа рҟынӡа иназго. Еицырдыруа афилософ ду Теодор Адорно изкны аурыс скульптор-концептуалист Вадим Захаров иҟаиҵаз абаҟаҿы апортрет абас еиԥш ихәыцуп. Уи иааирԥшит афилософ иусуратә кабинет, ачуҳа шьацԥшшәыла зқәыршәу астол иқәгылоуп алампа, иқәыршәуп ақьаад бӷьыци аметрономи. Адорно амузыка асоциологиа иазку акрызҵазкуа аусумҭақәа дравторуп. Иахьа убас иҟалеит, акомпиутер ала абри апортрет наҿуҵеит, иуҭахызар круглая скульптура, иҟанаҵоит ахала. Абни иаурбаз аформа абра иианагоит. Аха убра иҟаӡам ҩнуҵҟалатәи абеиара, иҭацәуп. Акомпиутер иазыҟаҵаӡом уи еиԥш иҟоу, ахәыцшьа амаӡам. Аҟазара аҟны иҟазароуп ҩнуҵҟатәи аԥсихологиа, иара ҩнуҵҟатәи идунеихәаԥшышьа. Аклассика урҭ нцәақәан, аҟазара дара ирхылҵеит. Уи иара аԥсабарагьы иҟанаҵоит, иаҳҳәап, нас уажәы Египет. Иаҳҳәап, иара архаикоума, классикцәа роума, епоха Возрождения ҳәа Италиа ицәырҵыз, иара аԥсабара аҭыԥқәа рҿы абри итҟәацуан. Дара-дара еибазымдырӡо, ари шәышықәсала аҟазара ас аҳра акырахь изхалаӡом. Уи абни ԥаса ҳазлацәажәоз архаикагьы, ахәбатәи, афбатәи, абыжьбатәи, афбатәи шәышықәсқәа рыла архаика ашьақәыргылара иаҿын. Нас аклассикахь ианиас, уигьы ахәбатәи инаркны ахԥатәи аҟынӡагьы абри аклассика иаауан. Ари аамҭа аҭахуп. Асахьаркыра аарԥшратә хархәагақәа рыҽдырҭбааит. Иахьа аскульптуратә портрет ахаҳәи аџьази аихеи мацара ракәӡам. Уи ҟалоит исаркьазар, илашаразар, ибжьызар, иҿыцӡоу аамҭа иашьашәало амаҭәахәарқәа ирылхзар. Ари аҟазаратә жанр ҳаамҭазы атеатри аперформанси амонументалтә скульптуреи ирзааигәахеит. Сзыҳәан зегь иашаҵәҟьаны, атеатр аҟны иқәгылақәоу убарҭ сзыҳәаны даара акрызҵазкуан, избанзар дара раҳракыра, дара ирықәнаго руобраз узаамырԥшыр, уи иҟоуҵо зегьы уи ашьҭахь ибашан сзыҳәаны. Убарҭ роуп иаҳа ихынӡасылшоз аус здызулаз. Иарбанзаалак иҟоуҵо ԥсыцқьарала ауаҩы дазнеиуазароуп. Абри акры сырҳап, убри ала ҳәан ауаҩы данхәыц, иҟазара ԥсыҽхара ауӡом. Убри зегь раԥхьа ауаҩы дазхәыцыр, асахьаҭыхҩы дазхәыцуазароуп, изызҳауа аҿаргьы идурбо, уара узазыҟоу уҟазара. Иахьа ацәыргақәҵақәа рҿы иубар алшоит аамҭак иҳацыну ауаа рцифратә портретқәа, урҭгьы аскульптура ҳәа рзырҳәоит. Ҳара иҳаздырам ԥхьаҟатәи аҟазара зеиԥшрахо, аха ибзиан иаадыруеит асахьаҭыхҩы еснагь дшашьҭазаауа ирҿиара аарԥшра алзыршаша ахархәагақәа, урҭ ҳәаақәасса ҳәа иҟоу ҳазҭагылоу аамҭоуп. Иҭабуп ҳәа ҳҳәоит ари адырраҭара алыршара зыбзоуроу аспонсортә цхыраара азызуз амобилтә еимадара Аквафон ашҟа. Уажәазы сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, иааиуа ҳдырраҭарақәа рҟынӡа.